lamsogo chini tripura haste ni jotto lokurok no tabuk je chung saimano chini tripura hasteo je nangkukma ni toke rok yakaba film sanamoi tonai belai no mamaman ganang yakaba belai no borom ganang sorodri ang bo bai sanamjak kabangma no bini sanamjak aborok film rok tongo resap mo album Jotonw kabangma tongo tofano o kabangma no bisingo te kaisang kha SIKLA JORA abo 25 February bo release angmani afrono phunukjak mani o film no phia tabuk haino hai o film no phunukjak na ne thangoi tongo tabuk 17 April 2022 salmaribo abonorok saboina 17 tarigo yakaba tabuk buskang 5 no tongo dakte no 17 tare abonorok no naina ne bagai Jotonw no koibo tabuk chini Khumulwngo Nuai Auditorium Hall phunukjagana First show enke tabuk duita nisimi sharu tinta jora phunukjak nai haino hai second show enke abo charta nisimi sharu pasta jora phunukjak nai haino hai third show enke tabuk norne soita nisimi sharu satta jora phunukjak nai norno koimungya farjao chin tripura hasten jotto takukte bukuk sonate jotto bayasari rogno je o 17 tarigo yakaba 17 April 2022 salmariwo chini sorodriang yakaba chini borom ganang dato bai sanamjak film belaino naithok belaino kaham abo bai borok bai sanamjak aro jagao belai naithok nayok rok butongo nayok rok actor actress amta hairok butongo borok na nainani baga chini tripura hasten jotto lokorona adino norok koro yawi pogyawi nainani baga Jotonw no kobok jaga belai na hambai